Allahu Akbar, Allah. Ureuëng nyang paleng hina lam donya peuet droe ureuëng. Nyang paleng hina geuh nyan. Walau keudeh ureuëng hayeue. Teuh an-nammamu. Ureuëng nyang fitnah gob, adu domba gob, nyan ureuëng nyang buet geuh watée uroe, watée malam, gadoh paki gob. Nyan paleng hina. Nyan geuh. Ya. Wal kadzabu. Nyang keudua ureuëng sulet. Nyang keudua nyang paleng hina nyoe adalah ureuëng sulet. Sulet bak buet, sulet bak haba, nyoe paleng hina lam donya. Al-kadzabu. Hah? Nyan, tukang sulet. Nyan hina geuh. Teupeugah haba le salah. Teupeubeuet pih le salah. Sulet pokok jih. Nyan paleng hina geuh lam donya. Nyang keulhée, wal madyunu, ureuëng nyang le utang. Hina ata nyang le utang. Kah? Ha, hai kai teunak aneuk teuh lé gob. Kai tiep-tiep. Hana nyang ma udeb teuh meunyoe le utang. Walau keudeh fasilitas udeb leungkap. Rumoh rayeuk, moto mewah, Honda na. Ureuëng udeb lam utang. Nyan neupeugah lé, peukheun lé ulama saleh nyoe, nyan teumasok ureuëng nyang paleng hina. Ureuëng nyang le utang. Ya, bak putroe hon. Bak putroe hon keu inong, bak putroe hon keu droe, bak putroe hon keu teumpat, putroe hon keu aneuk, teuda utang. Rata sagoe teuda utang. Nyan tanyoe hana nyaman pikeran teuh, nyoe teumasok geupeugah ureuëng nyang hina lam donya bila geutanyoe le that utang. Ha, ya. Nyang keupeuet wal yatimu, aneuk yatim. Man aneuk yatim teumasok hina, tapi hina aneuk yatim nyoe hana jeuet keu salah saboh dosa. Posisi sagai hina, lagée miseue bansa lamiet. Hina bak pandangan, tapi meunyoe kajian rot akhirat, nyoe ureuëng le ibadat. Nyoe peuet droe dingat. Nyang peurtama ureuëng adu domba, nyang keudua ureuëng sulet, nyang keulhée ureuëng le utang, nyang keupeuet aneuk yatim. Geutanyoe jeuet le that utang. Utang keunoe, utang keudeh. Teungoh mangat taéh, ka itelepon ka troh watée bayeue. Teungoh mangat tabulan madu, tanyoe ka itelepon jeulamé hanseb. Hah? Jadi tanyoe bék terutang-utang, bék le that. Óh tajangkau keumasukan ngon teubayeue utang hanseb. Ya? Kiban cit, meunyoe seucara ekonomi tanyoe antara utang ngon ekonomi meusesuai. Ya, meusesuai. Le utang ngon itamong. Nyan nyang jeuet meupalau. Hah? Ya, ban. Geuh bék le that utang. Ya. Wa rawa Utbah ibnu Abi Lubabah an Abi Ubaidillahi Al-Quraisy. Qala, "Itba' rajulan rajulan sab'a mi'ati farsakhin fi sab'i kalimatin." Nah. Telah geuriwayat oleh Utbah ibnu Abi Lubabah geucok nibak Abi Ubaidillah Al-Quraisy, berkata ia, "Ikot olehmu akan ureuëng agam, akan beurapa ureuëng agam 700 boh parsah lam tujoh boh kalimat." Nyan, geupeugah nyan. Ya. Geupeugah lagée nyan, nyoe tanyoe na, walau keudeh 700 boh parsah jiôh, nyoe payah tajak mita ureuëng agam nyan untuk tajak mita tujoh boh kalimat bak nyan. Nyan. Tujoh boh kalimat geujak mita iéleumé bak ureuëng nyan, payah geujak meuranto gobnyan 7 boh parsah, 70 parsah. Jiôh 70 parsah. Nyan, geujak mita tujoh boh kalimat. Falamma qadama alaihi, maka manakala geudahulu ia di ateuehnya, berkata ia, Ha. Berarti atbi'u, na kon fi'il amar. Ulôn ikot akan ureueng agam, akan padub boh ureueng agam, 700 pasah, geujak meurumpok tujoh boh kalimat. Maka manakala troh ia di ateueh ureueng agam, berkata ia, "Inni ji'tuka lillazi atakallahu minal ilmi." Hai troh keudeh bak ureueng nyan, bak gurèe nyan, geujak cari tujoh boh kalimat geukheun, bahwa sunggoh lôn, lôn jak akan engkau keu allazi nyang geudatang keu engkau lé Allah nibak ilmu. Troh keudeh bak gurèe nyan geupeugah teuk, "Ilôn na lôn jak bak droeneuh, lôn jak mita ileumèe nyang ka geubi lé Allah keu droeneuh. Ti neubi ileumèe keu lôn. Lôn kujak keunoe bak droeneuh, lôn jak mita ileumèe nyang ka lheueh neubi lé Allah keu droeneuh." Geupeugah teuk, "Akhbirni anis sama wa ma askalu minha." Neubi khabar olehmu akan lôn nibak langèt, apa nyang leubeh brat nibak langèt. Nyan gét tanyong kah? Nyoe lôn jak bak droeneuh hai gurèe, neubi bahasa keu lôn, ileumèe keu lôn masalah langèt. Soe brat geuhon daripada langèt? Langèt jih ka geuhon. Na lom nyang leubeh brat geuhon ngon langèt? Nyan gét tanyong. Wa anil ardi wa ma ausa'u minha. Dan daripada bumoe, dan apa nyang leubeh luwah nibak bumoe. Lheueh nyan lôn tanyong lom bak droeneuh, masalah bumoe dan na nyang leubeh luwah ngon bumoe. Di na rayeuk bumoe. Dan gét tanyong lagèe nyan, nyang leubeh luwah ngon bak bumoe na. Ha, gét tanyong. Teuk saboh. Wa minal hijarati wa ma ausa minha. Dan daripada batèe dan apa nyang leubeh kreueh bak batèe. Lheueh nyan lôn tanyong lom bak droeneuh hai gurèe, batèe cit ka kreueh. Ma lôn tanyong bak droe, na nyang leubeh kreueh ngon batèe? Ha. Wa anin nari wa ma aharu minha. Dan daripada apui, dan apa nyang leubeh seuôn bak apui. Dan lôn tanyong lom bak droe, apui cit ka seuôn. Lôn tanyong bak droe, na nyang leubeh seuôn bak apui? Ha. Wa anil zamhariri wa ma abradu minha. Dan daripada es, dan apa nyang leubeh leupie nibak es. Dan lôn tanyong bak droeneuh, na lom nyang leubeh leupie nibak es? Nyan, geutanyong bak nyan. Wa anil bahri wa ma a'maqu minhu. Dan daripada laut, dan apa nyang leubeh lhok nibak laut. Dan lôn tanyong lom bak droeneuh, na nyang leubeh lhok ngon laôt? Laôt cit ka tameungeurti bandum nyan lhok. Na lom nyang leubeh dalam bak laôt? Nyan, geutanyong. Wa anil yatim wa ma adh'afu minhu. Dan daripada aneuk yatim, ada nyang leubeh laéh nibak aneuk yatim? Lheueh nyan lôn tanyong lom bak droeneuh, aneuk yatim nyoe memang ureueng seudeh, ureueng nyang hina, kareuna hana lé ureueng chik. Aneuk yatim peudeh. Nyang keujeuet aneuk yatim teutap geuyue bantu, walau jih ureueng kaya, kareuna leubeh peudeh hana ayah teuh. Nyan. Hai tanyoe meunoe. Keunikmatan tanyoe nyoe gohlom teuntèe gara-gara keumewahan. Sidroe aneuk yatim, geukeubah lé ayah i rumoh leupah raya. Keu keuan leupah le. Ayah nyang na. Ngon geukeubah ayah keuhilangan orang tua, nyoe han teutandingi. Han bandeng ngon le hareuta, enteuk hareuta le. Maka tanyoe kon sunat geupeugah geusuek ulèe aneuk yatim, bèk seudeh. Kareuna leubeh peudeh hana ureueng chik keutimbang hana hareuta. Jinoe na aneuk ureueng gasien, breuh hana jih sapeue, tapi na ayah. Meunyoe aneuk miet nyoe hana peunteng laén, nyang peunteng leubeh-leubeh bak uroe nyang gèt lagèe cuntoh raya leubeh peunteng ureueng chik. Ya, leubeh peunteng ayah. Engke aneuk keuhilangan ureueng chik cukup meurasa duka, cukup meurasa seudeh. Kah? Ha, nyan bai jih. Ya. Dai tanyoe pih dak kareh rayeuk. Kon kadang-kadang nikmat nyoe kon teuntèe bak hareuta, bak ureueng. Lagée ureuëng inong cit, watée raya geuh nyan, dumpeue na, sie na, dumpeue na. Nyang hana meulakoe, kan seudeh cit. Kah? Igob na suami, watée raya jak wét-wét, jak bulan madu, tanyoe ka hana. Mang kot sie nan pajoh na, bajée na, tapi han tertandingi. Nyoe meunan cit aneuëk yatim. Maka geupeugah, geutanyong deungon lé gurée, "Na lom nyang leubeh peudeh bak aneuëk yatim? Aneuëk yatim ka taakui leubeh peudeh, na lom nyang leubeh peudeh bak aneuëk yatim?" Nya, geutanyong inan, ya. Ya. Wa fi ba'dhi riwayati, wa nisami wa ma ad'afu minhu. Dan bak seubah riwayat, daripada racun, dan ada nyang leubeh beubahaya nibak racun. Na saboh riwayat geutanyong lom, boh racun nyan ka tateupeue sangat beubahaya. Meunyoe tajieb racun, meumatikan. Man lôn tanyong bak droeneuh hai gurée, na lom nyang leubeh bahaya nibak racun? Nya, tanyong. Geujaweueb saboh, "Amal buhtanu anil bari, fa asqalu minas samawati." Adapun beurmula beurbohong, maka leubeh brat daripada langét. Itanyoe taseumulet, tapeungeut gob, nyan peungeut geutanyoe nyan leubeh geuhon ngon langét. Langét kok geuhon, hana soe timang. Tapi meunyoe na ureuëng nyang seumulet lam donya, nyoe leubeh geuhon sulet keutimbang langét. Berarti nyang keuneuk peugah kuadrat. Sulet nyoe sangat berbahaya. Potensi nyang teukandong nyang na bak beurbohong nyoe sangat berbahaya, bahkan leubeh geuhon sulet keutimbang ngon langét. Nyang keuneuk peugah han ubé meusulet.